Sslam Rebbi d inebgi fell-awen, aql-aɣ dakini deg At Wizgan, ass-akini xedmen-as un hommage pour le colonel Muḥend Ulḥaj. Aql-aɣ l'initiateur, neɣ l'un des initiateurs de l'événement-akini. Ad aɣ-id-ihḍer, c'est Tahar Rebḥi. D acu ara d-tiniḍ ɣef l'hommage-agi txedmem akka-agi? Tamezwarut akin, Monsieur Belqasmi, merḥba yes-k ar dagi, ar taddart n At Wizgan, le village natal du colonel Muḥend Ulḥaj. Nekkni tusa-yaɣ-d l'idée-agi-nni à l'occasion de la mort-ines le 2 décembre 1972. Nwala ur s-rran ara tijmelt i urgaz-agi-nni i yesɛan leqder ameqqran depuis 91. Il est quelque part ignoré cwiya. Il est quelque part ignoré, axaṭer au niveau du gouvernement, lḥukuma, irgazen am widak-agi, yella lqanun, sɛan lqanun chaque 5 ans, ad sen-xedmen tijmilin-agi, ad sen-rren les commémorations-agi. Comme nekkni depuis 91, nwala personne s'est soucié deg wannect-agi-nni, nekker-d d lwajeb fell-aneɣ, donc, ayant droit de cahid, d ccuhada, ur ten-nettarra nekkni. Nexdem, nerra-yas tajmilt-agi, u ad cekkreɣ, ad ḥemdeɣ Rebbi, la commémoration-agi tɛedda akken iwalem lḥal, u au nom de la coordination nationale et en tant que président de la coordination nationale de la commune de Bouzguène, je remercie akk igad-agi d-yerzan akka ar tejmilt-agi-nni, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup, monsieur Rebḥi. Akkagi, au plaisir.